གཉིས་པ། ཀུན་ལས་རྣམ་གྲོལ་ཞི་བའི་ཡུལ་དེ་ཀུན་གྱི་རྒྱན་པ་པོ། སེམས་ཅན་ཀུན་གྱི་སྙིང་དབུས་སྐྱེས་བུ། ཐམས་ཅད་མཁྱེན་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། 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 ཨ་ནི་ཐོག་མ་ཚང་མ་ལ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད་ད། རྒན་པ་འདུག་ཕེབས་པ་དེ་ལ་ཚང་མ་ལ་ཨ་ནི་དགའ་བསུ་དང་ཨ་ནི་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་རྒྱུ་ཡིན། Primero ha hecho una pequeña oración para recordarnos de motivación de que estamos aquí para el beneficio de los seres y que ese beneficio vaya incrementándose más y más hacia los seres. Y ya quiere, pues, primero, pues, darnos la bienvenida y muchas gracias por venir aquí. དེ་ནི་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། འདིར་བཞུགས་པའི་རིགས་དེ་ལ་ཚང་མ་ད་ག་རེ་ཟེར་དགོས་ལུས་སེམས་གང་གི་ཆ་ནས་ཨ་ནི་སྐྱིད་པོ་ཡོང་རེ་བ་ཡོད། Por supuesto, es consciente que venir a este lugar no es algo sencillo, que hay muchas dificultades por las que hay que ir superando. ངས་ད་དེ་རིང་ནས་འགོ་བཙུགས་པའི་ཉི་མ་གསུམ་གྱི་རྗེས་ཤུལ་དེ་སྒོམ་ཁྲིད་རེད་ཤག་སྒོམ་ཁྲིད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་སྒོམ་ཁྲིད་དེ་ལ་སྤྱིར་བཏང་གི་རྣམ་པ་འདྲ་མི་འདྲ་མང་པོ་ཡོད་རེད། ད་སྒོམ་ཁྲིད་འདྲ་མི་འདྲ་མང་པོ་ཡོད་རེད། རེད་དེ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་རིང་ངས་ཁྲིད་ཡག་གི་སྒོམ་ཁྲིད་དེ་གཙོ་བོ་དེ་དེ་ཡིན་ད། ང་རང་ཚོ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད་ཅིག་ནང་པ་ཡིན་པ་དང་ནང་པ་མ་ཡིན་པ་ཚང་མས་ནི་ཐུན་མོང་དུ་དེ་ཉིན་རེ་བཞིན་དུ་བེད་སྤྱོད་བཏང་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་སོ་སོའི་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད་ཆེད་དུ་ཉིན་རེའི་འཚོ་བའི་ནང་ལ་ཕན་ཐོགས་ཡོད་པ་ཙམ་དུ་མ་ཟད། ཨ་ནི་ཁོ་ཏོག་ཙམ་རྒྱུན་སྲིང་ཐུབ་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་ཡང་ཕུགས་ལ་ཡང་དེ་ནི་ཕན་ཐོགས་ཡོད་ངེས། དེ་འདྲ་ཅིག་སྒོམ་ཁྲིད་ཅིག་ཞུ་ཡག་གི་འཆར་གཞི་ཡོད་ད་ཉི་མ་གསུམ་དེའི་ནང་ལ། El día de hoy y otros tres días más va a estar aquí con nosotros guiándonos la meditación. Sabemos que hay muchos tipos de meditaciones y muchas maneras en que se puede guiar la meditación, pero principalmente quiere guiarnos a través de una meditación que no sea calificada exclusivamente como budista ni exclusivamente como no budista, algo que vaya en armonía tanto con lo budismo como con lo que no es budista, y algo también con lo que nosotros podamos sentirnos más cercanos y que podamos también creer que esto lo podamos llevar a nuestra vida, poderlo aplicar y así buscar, encontrar el beneficio de esta meditación. ད་དེ་སྒོམ་ཁྲིད་དེ་ག་རེ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་ཟེར་ན་སྒོམ་ཁྲིད་དེ་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་གི་སྒོམ་ཁྲིད་དེ་ཡིན། ཨ་ནི་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནི་ད་འདི་ནང་བཞུགས་མཁན་མང་པོ་ཅིག་གིས་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་གི་སྒོམ་ཁྲིད་སྤྱིར་བཏང་གོ་ཡ་གོ་མྱོང་ཡོད་ཀྱི་རེད་རེད་བ་མང་པོ་གིས། ཡིན་ན་ཡང་དེ་རིང་ངས་ཁྲིད་ཡས་ཀྱི་སྒོམ་ཁྲིད་དེ་ཨ་ནི་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ཁོ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། གཞུང་ལུགས་ནང་ལ་བཤད་བཞག་འཇོག་གི་དཔེ་ད་སྒོམ་ཁྲིད་བྱེད་སྟངས་ཅིག་ཡོད་རེད་བ། དེ་དང་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ཨ་ནི་མཐུན་པ་ཅིག་གི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་སྒོམ་ཁྲིད་བྱེད་ཐུབ་པ་ཡིན་ན། ཡང་རྣམ་པ་ཚོ་གིས་རྗེས་མ་སོ་སོ་ཉིན་རེའི་འཚོ་བའི་ནང་ལ་ལག་ལེན་ལ་སྐྱེལ་འོང་དུས་ཙང་ནས་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད་ཡང་དམིགས་བསལ་མི་འདྲ་བ་ཅིག་གི་ཨ་ནི་ཕན་ཐོགས་ཡོད་རེད་གསུང་གི་འདུག། Sabemos que dentro de la filosofía budista se utilizan muchas técnicas de meditación. Por ejemplo, se habla de los cuatro tipos de atención y es muy útil, sin duda es muy útil estas diferentes técnicas como esta, la que menciona los cuatro tipos de atención, es muy, muy, muy útil. Sin embargo, le gustaría guiarnos a través de una meditación que sea algo más en común, en armonía, a lo mejor con otras filosofías, con otras tendencias, con el objetivo de que nosotros nos los llevemos a nuestra vida, con el objetivo de que veamos, lo apliquemos, lo practiquemos, y yo creo, desde mi punto de vista, que esto puede traer un beneficio especial para nosotros. ད་དེ་སྒོམ་ཁྲིད་དེ་ཡང་འདི་ནང་ལ་ད་སྒོམ་ཁྲིད་སྔོན་མ་ཁྲིད་མ་མྱོང་མཁན་དེ་འདྲ་ཡིན་ན་དཔེ་མི་སྲིད་པ་སྟབས་བདེ་པོ་ཡོད་རེད། དཔེར་ན་ཆ་བཞག་ན་དེ་རིང་གི་སོ་སོའི་དགེ་རྒན་གྱི་མདུན་ནས་ངོ་སྤྲོད་ཡག་པོ་ཅིག་ཐོབ་པ་ཡིན་ན། སོ་སོ་སང་ཉིན་ནས་ཉི་མ་སང་ཉིན་ནས་བཟུང་སྟེ་སྒོམ་ཆོག་ཡ་དེ་འདྲའི་ཆགས་འདུག་སྟབས་བདེ་པོ་ཆགས་འདུག་རེད་ཟེར། ང་ཚོ་སློབ་སྦྱོང་གཞན་པ་དང་ཁྱོན་ནས་འདྲ་གི་མ་རེད་ཟེར། Además, sobre las técnicas de meditación, probablemente ya hemos tenido algún tipo de experiencia, pero es importante que el día de hoy nosotros tengamos esa apertura de querer conocer, aprender algo y utilizar esta manera de meditar. འགྲིག་སོང་། ད་དེ་དགོང་ཁྲིད་དེ་ཨ་ནི་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། དང་པོ་སྔོན་ལ་ཨ་ནི་དེ་ཉིན་རེ་བཞིན་དུ་དེ་དགོང་ཁྲིད་སྒོམ་དེ་བསྐྱོན་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་སོ་སོའི་གི་ཉིན་རེའི་འཚོ་བའི་ནང་ལ་ཕན་ཐོགས་ག་རེ་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་ངས་ང་རང་གི་གསུང་སྟངས་ནང་བཞིན་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཕན་ཐོགས་དེ་ཁྱོད་རང་གིས་དེ་རིང་ག་རེ་ཟེར་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་སྒོམ་དེ་དེ་རིང་ཨ་ནི་དུས་ཚོད་ཐུང་ངུ་གཅིག་གི་ནང་ལ་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་དེ་གི་ཁོ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། འབྲས་བུ་གི་སོང་འདྲ་པོ་དེ་མངོན་གསལ་དོད་པོ་ཨ་ནི་ཉི་མ་དུས་ཀྱི་ནང་ལ་སོ་སོའི་གི་འཚོ་ཐུབ་མཁན་ཅིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། Con la meditación, primero tenemos que encontrar qué beneficio personal tiene hacia nosotros, qué ganamos con esta meditación. El día de hoy, hablando de estas cuatro técnicas, de cuatro atenciones, utilizarlas para que durante 7 días, para que veamos qué efecto va teniendo en nosotros. དེ་ནས་ད་དང་པོ་བསམ་བློ་ག་འདྲས་བཏང་དགོས་རེད་ཟེར་དུས་སྐབས་ལ་ད་དེ་ལ་ཕན་མང་པོ་ཡོད་རེད། ཕན་ཞེ་དྲག་མང་པོ་ཡོད་རེད། དེ་ནང་ནས་ང་ཚོ་ད་ཕན་ཁ་ཤས་ཅིག་ཞུས་པ་ཡིན་ན། ང་རང་ཚོ་ད་རྟག་ཏུ་མི་སུ་འདྲ་བ་ཅིག་ཡིན་ན་ཡང་། ཨ་ནི་འཚོ་བའི་ནང་ལ་དཀའ་ངལ་འཕྲད་བསྡད་པ་དེ་ག་རེ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། ཨ་ནི་ཁོ་སོ་སོ་གི་ལས་དོན་གྱི་ཆ་ནས་ཡིན་ན་ཡང་འདྲ། ཡང་མིན་ན། མི་དང་མི་ཡི་བར་གྱི་འབྲེལ་བའི་ཆ་ནས་བསམ་བློ་བཏང་པ་ཡིན་ན་ཡང་འདྲ། ག་རེ་གི་ཐོག་ནས་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་སོ་སོ་གི་དེ་འདྲའི་གི་རྐྱེན་གྱི་ཐོག་ནས་སེམས་འཁྲུག་པ་དེ། རྟག་ཏུ་དཔེ་སེམས་པ་མ་སྐྱིད་པ་ཆགས་འགྲོ་ཡ་དང་། སེམས་འཁྲུག་ཡ་དང་། དཔེ་དེ་སེམས་ཞི་བ་གནས་མ་ཐུབ་པ་དེ་ང་རང་ཚོ་མི་ཚང་མ་ལ་དཀའ་ངལ་ཡོད་རེད་ལ། ལྷག་པར་དུ་དེ་རིང་སང་ཉིན་གྱི་དུས་ཚོད་དེ་ལ་དེ་ལས་ཀྱང་དཀའ་ངལ་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་དེ་འདྲའི་དཀའ་ངལ་སེལ་ཡ་གི་དཔེ་དེ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། སྨན་ངོ་མ་གི་བཟོ་འདྲ་བོ་དེ། འགོ་ཁྲིད་ཀྱི་ཐོག་ནས་སྨན་ངོ་མ་གི་བཟོ་འདྲ་བོ། ཁ་ཡོད་ལག་ཡོད་ཀྱི་སྨན་ངོ་མ་གི་བཟོ་འདྲ་བོ་དེ་ཁོ་ར་བ་ག་རེ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་ཟེར་ན་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་འགོ་ཁྲིད་དེ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། Por ejemplo, cuando hablamos de estas cuatro atenciones, una de ellas es una atención a las sensaciones y es algo que es muy, muy útil. Muy útil porque, por un lado, nosotros estamos experimentando situaciones en las cuales alteran nuestra mente, supongamos, problemas. Cuando estamos en un momento en el cual vivimos angustia, preocupación, problemas, pues eso lo podemos utilizar para reflexionar el por qué estamos experimentándolo y nos puede llevar a reflexionar en la ley de causa y efecto, o también nos puede llevar a pensar, bueno, he creado acciones negativas, es la consecuencia de ello. Y hay que entender cómo cuando nuestra mente está alterada, está experimentando preocupación y angustia, nuestra mente está agitada, está alterada, no se encuentra en un estado de serenidad. Y lo importante es ver desde ahora cómo trabajar con esas sensaciones para que no altere la serenidad y estabilidad de nuestra mente. དཔེར་ན་ག་རེ་ཟེར་ན་ང་རང་ཚོ་ནམ་རྒྱུན་ཉིན་རེའི་འཚོ་བའི་ནང་ལ་བྱ་བ་སྣ་ཚོགས་ཀྱི་རྐྱེན་པས་སོ་སོའི་གི་སེམས་འཁྲུག་བསྡད་པ་དེ་ངས་དཔེ་ཅིག་བཞག་ནས་ཞུས་པ་ཡིན་ན། དཔེ་དེ་སེམས་པ་འཁྲུག་བསྡད་པ་དེ་དཔེར་ན། སོ་སོ་གི་གཟུགས་པོ་ལ་ཡོད་པའི་ན་ཚ་གི་བཟོ་འདྲ་བ་ཅིག་གལ་སྲིད་ཡིན་པ་ཡིན་ན། ད་ན་ཚ་དེ་སེལ་ཡག་གི་ཐབས་ཤེས་དེ་ལ་གཉིས་ཡོད་རེད། དང་པོ་དེ་འཕྲལ་དུ་ཁོ་མེད་པ་བཟོ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་ན། ན་ཟུག་དེ་མར་བཅག་དགོས་ཀྱི་ཡོད་ན། ང་རང་ཚོ་ནམ་རྒྱུན་ག་རེ་ཟེར་ཟུག་བཅག་སྨན་བཏང་ཡག་གི་བཟོ་འདྲ་བ་དེ་འདྲ་ཡོད་རེད་བ། ཨ་ནི་ཡང་ན་ཚ་དེ་དཔེ་དེ་གཏན་དུ་མེད་མཁན་བཟོ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་ན་ཐབས་ཤེས་གཞན་པ་བརྒྱུད་དགོས་རེད་བ། དེ་ནང་བཞིན་བྱས་བྱས་ང་རང་ཚོ་སེམས་འཁྲུག་བསྡད་པ་དེ། འཕྲལ་དུ་ཁོ་རང་དཔེ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ཉི་མ་དེ་ལ་མར་ཞུ་ཐུབ་ཡ་གཅིག་དང་། ཨ་ནི་དུས་ཚོད་གང་འཚམ་ཞིག་གི་རིང་དེ་ལ་མར་ཞུ་ཐུབ་ཡ་གི་ཐབས་ཤེས་དཔེ་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་དེ་ག་རེ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། དྲན་པ་ཉེར་བཞག་འགོ་ཁྲིད་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་གལ་སྲིད་སོ་སོའི་གི་སེམས་འཁྲུག་པ་དེ་གཏན་དུ་སེམས་མི་འཁྲུག་པ་ཅིག་བཟོ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་ན། ཨ་ནི་ནང་པའི་གཞུང་ནང་ལ་ཡང་དེ་གི་ཐབས་ཤེས་དེ་ལ་ལྟ་གྲུབ་གཞན་པ་རྒྱ་ཆེན་པོ་འདུག་དེ་ཟབ་མོ་མང་པོ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། དེ་མ་ཡིན་པའི་གི་ཡང་ང་ཚོ་ཅིག་ཆོས་ལུགས་གཞན་གྱི་ནང་ལ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་གི་ཐབས་ཤེས་དེ་མང་པོ་ཡོད་རེད། ཡིན་ན་ཡང་ཁ་ཐུག་ཁོ་རང་ཨ་ནི་སོ་སོའི་གི་ལུས་སེམས་འཁྲུག་བསྡད་པ་དེ་གི་དེ་མར་དཔེ་དེ་ཉིན་རེ་ཉིན་རེ་བཞིན་དུ་མར་ཞི་འཇམ་པོ་ཅིག་དང་མར་ཡག་པོ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་རེད། ཞི་བདེ་འདྲ་པོ་ཅིག་མར་བཟོ་དགོས་ཡོད་ན། ལུས་སེམས་ཞི་བདེ་འདྲ་པོ་ཅིག་བཟོ་དགོས་ཡོད་ན། ད་དེ་གི་འགོ་ཁྲིད་ཀྱི་ནང་ནས་ཐབས་ཤེས་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་དེ་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་འགོ་ཁྲིད་དེ་རེད། Vamos a ver cómo vamos a aplicar esta atención en nuestro día a día. Por ejemplo, cuando estamos experimentando situaciones difíciles, como hemos dicho, la mente se altera, se agita. Entonces, pongamos una situación en concreto, una enfermedad física. Cuando tenemos una enfermedad, y lo sabemos que si no Si no trabajamos bien nuestra mente, ante la enfermedad nuestra mente puede alterarse y esa agitación, esa alteración mental, esa preocupación y angustia puede incluso alterar todavía más la enfermedad, agravarla todavía más. Por eso necesitamos encontrar un estado mental, a pesar de la situación, que nos ayude a encontrarnos en paz. Primero, podemos utilizar dos maneras. La primera de ellas, cuando tenemos una enfermedad, para que nuestra mente se pueda mantener en paz, pues en vez de enfocarse en qué mal estoy, qué mal estoy, mejor enfocarse qué puedo hacer por ello, a qué médico tengo que ir, qué tratamiento tengo que seguir. Ya estás buscando soluciones y enfocas la mente a pensar en soluciones y ya la mente por sí misma empieza a tranquilizarse. Ya empiezas a tomar un medicamento, a seguir un tratamiento, ya la mente empieza a encontrarse en paz. Otra manera también de utilizarlo es, porque el objetivo es, ante la dificultad, mantener la serenidad de nuestra mente. Y otra manera es utilizar, pues, la meditación para ayudarnos a no dejar que nuestros pensamientos se vayan a la preocupación, a encontrarse en paz. Y eso es la técnica de la atención, esa atención de qué está sucediendo y atención a la mente para ayudar a utilizar las técnicas de meditación para mantener esa serenidad mental independientemente de lo que esté sucediéndonos. དེ་གཅིག་རེད། ཨ་ནི་དེ་གི་དཔེ་དེ་ལ་ད་ག་འདྲ་བཞག་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། དཔེར་ན་དཔེ་གཅིག་བཞག་ཡོད་རེད། དཔེ་དེ་ག་རེ་ཟེར་ན། དཔེར་ན་ང་ཚོ་ཆུ་འདྲ་བ་ཅིག་མ་སོང་ན་ཡང་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཁོལ་བསྡད་པའི་གནས་སྐབས་དེ་ལ། ཨ་ནི་དེ་ནང་ལ་ཆུ་གྲང་མོ་ཅིག་མར་བླུགས་བཞག་པ་ཡིན་ན། གྲང་མོ་ཅིག་ཁ་སྣོན་རྒྱག་བཞག་པ་ཡིན་ན། ཆུ་ཡར་ཁོལ་བསྡད་མཁན་དེ་མར་འཇགས་འགྲོ་གི་རེད་བ། འོ་དེ་ནང་བཞིན་བྱས་ནས་ང་རང་ཚོ་དཔེ་དེ་སོ་སོའི་གི་ད་ཅིག་ཉིན་རེའི་ལས་དོན་དང་དེ་འདྲའི་གི་རྐྱེན་པས་འཚོ་བའི་ནང་ལ་སེམས་འཁྲུགས་བསྡད་པ་དེ་གི་དེ། ཨ་ནི་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་འགོ་ཁྲིད་དེ་དཔེ་སོ་སོ་དགེ་རྒན་དང་ངོ་སྤྲོད་བྱེད་མཁན་ཡག་པོ་ཅིག་གི་མདུན་ནས་མར་བྱས་ཚར་བའི་རྗེས་ལ། སོ་སོའི་ཉིན་རེ་བཞིན་དུ་ཉམས་ལེན་བྱས་པ་ཡིན་ན། དེ་ག་རེ་ཆགས་འདུག་རེད་ཟེར་ན། དཔེ་སེམས་ཡང་འཁྲུགས་བསྡད་མཁན་དེ་མར་དཔེ་དེ་མར་ཁ་ཐུག་མར་འཇགས་པ་བྱས་པའི་ད་གིན་ཆུ་ཡར་ཁོལ་བསྡད་པའི་གནས་སྐབས་དེ་ལ། དེ་ནང་ཆུ་གྲང་མོ་ཅིག་བླུགས་བཞག་པ་ཡིན་ན་ཆུ་དེ་མར་འཇགས་འགྲོ་བ་ནང་བཞིན་བྱས་ནས། སེམས་ཡང་འཁྲུགས་བསྡད་པ་དེ་ཁ་ཐུག་ཁོ་མར་མགོ་མནན་པ་དང་མར་ཞི་བ་བྱེད་པའི་ཐབས་འདྲ་པོ་ཅིག་གསུངས་པ་རེད། དེ་དཔེ་དེ་སྙིང་རྗེ་པོ་ཡོད་རེད། Os voy a poner otro ejemplo que además él lo encuentra muy, muy bonito. Supongamos que tenemos una olla que está al fuego con agua y, claro, el fuego está muy fuerte y el agua ya está hirviendo, y cuando vemos el agua hervir son esas burbujitas que están agitando el agua con burbujitas. Cuando nosotros le ponemos agua fría, esas burbujitas se quitan y otra vez está el agua tranquilita. Y eso es lo que vamos a hacer con nuestra mente. Cuando nuestra mente está agitada, alterada, angustiada, es como un agua que está hirviendo con muchas burbujitas. Entonces, con la meditación, aplicando la atención, entonces ya estamos haciendo que es como echarle agua fría a nuestra mente. Entonces nos enfocamos en temas de diferentes temas que hemos recibido de nuestros maestros y hacemos esa meditación, ese análisis, esa reflexión, y de manera inmediata vemos como esa mente que estaba agitada, pues empieza a tranquilizarse, empieza a estar más serena. Y es realmente el efecto prácticamente es inmediato, simplemente por el hecho de sentarse, meditar, reflexionar, enfocar la mente en un tema en concreto, en un análisis en concreto, ya la mente empieza a apaciguarse. Le echamos agua fría a nuestra mente. དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ད་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་སྒོམ་ཁྲིད་ཟེར་ཡ་དེ། ཁོ་དཔེ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། སེམས་དམིགས་གཏད་གཅིག་གི་ཐོག་ལ་རྩེ་གཅིག་ཏུ་བཞག་ནས་སྒོམ་གྱི་ཡོད་དུས། དེ་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ཕར་རྒྱུན་བསྲིངས་ནས་ཉི་མ་གཅིག་གཉིས་མ་ཡིན་པ་ཅིག་ནས་ཏོག་ཙམ་རྒྱུན་བསྲིངས་ཐུབ་པ་ཡིན་ན་ཕན་ཐོགས་གཞན་པ་ཅིག་ག་རེ་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། སོ་སོའི་གི་བློ་སྦྱོང་ལ་ཕན་ཐོགས་ཞེ་པོ་ཅིག་ཡོད་རེད། དཔེ་མི་སྲིད་པ་ཕན་ཐོགས་ཡོད་རེད། ཕན་ཐོགས་ཡོད་པའི་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་ཟེར་ན། ང་རང་ཚོ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། བློ་སྦྱོང་གི་ཐོག་ལ་དུས་ཚོད་བཏང་ནས་བློ་སྦྱོང་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཡང་། ཁོ་དུས་ཚོད་དང་མཐུན་པའི་འབྲས་བུ་ཅིག་ཡོང་མ་ཐུབ་ཡ་དེ། དུས་ཚོད་དང་མཐུན་པའི་བློ་སྦྱོང་དེ་སོ་སོའི་སེམས་ལ་འཇགས་མ་ཐུབ་ཡ་དེ་ལ་རྒྱུ་རྐྱེན་མང་པོ་ཡོད་རེད། དེ་ནང་ནས་རྒྱུ་རྐྱེན་ཤུགས་ཆེ་ཤོས་དེ་ག་རེ་ཆགས་འདུག་རེད་ཟེར་ན། སེམས་པ་བློ་སྦྱོང་གི་ཐོག་ལ་མ་སོང་ཡ་དེ་རེད། ག་རེ་ཟེར་ན་ང་རང་ཚོ་ལུས་པོ་དེ་སློབ་ཁང་ནང་ལ་ཡོད་རེད། བློ་སྦྱོང་བྱེད་ས་གི་དཔེ་ཆ་གི་མདུན་ལ་དེབ་ཀྱི་མདུན་ལ་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་ན་ཡང་སེམས་དེ་ཁོ་ག་རེ་ཟེར་ལུས་དེ་ཕ་གི་བློ་སྦྱོང་བྱེད་ས་གི་ཁོར་ཡུག་དེ་ལ་ཡོད་པ་ཡིན་ན། སློབ་གྲྭ་ནང་ལ་ཡོད་པ་ཡིན་ན། དགེ་རྒན་མདུན་ལ་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཡང་། དཔེ་ཆ་གི་མདུན་ལ་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཡང་། སེམས་པ་དེ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ཕྱི་རོལ་ལ་འཕྲོ་བྱས། སེམས་དེ་ཕ་གི་དཔེ་ཆ་ནང་སྐོར་གནས་མ་ཐུབ་པ་དེ་གིས། ཨ་ནི་ང་ཚོ་དུས་ཚོད་རིང་པོ་ཅིག་འགྲོ་བ་ཡིན་ན་ཡང་དུས་ཚོད་དང་མཐུན་པའི་བློ་སྦྱོང་གི་སེམས་པ་ནང་ལ་འཇགས་མ་ཐུབ་ཡ་དང་། བློ་སྦྱོང་དེ་ཁོ་ཡར་རྒྱས་འགྲོ་མ་ཐུབ་ཡག་གི་རྐྱེན་རྩ་གཙོ་བོ་གཅིག་དེ་སེམས་བློ་སྦྱོང་གི་ཐོག་ལ་མ་གནས་པ་དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནི། ཨ་ནི་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་གི་སྒོམ་ཁྲིད་དེ་དཔེ་དེ་དུས་ཡུན་ཏོག་ཙམ་བསྲིང་ཐུབ་པ་ཡིན་ན། དྲན་པ་ཉེར་བཞག་དེ་ཆེད་དུ་གཉེར་ནས་སེམས་དམིགས་པ་གཅིག་གི་ཐོག་ལ་བརྟན་པོ་གནས་ཡག་གི་ཐབས་ཤེས་དེའི་ཐོག་ནས་སྒོམ་ཁྲིད་དེ་སྒོམ་དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནི། འདི་ད་ཁོ་སྒོམ་བྱེད་ཀྱི་སེམས་པ་དེ་གཅིག་ཡིན་ཙང་དེ་བློ་སྦྱོང་གཞན་པ་ག་རེ་ག་རེ་ཡིན་ན་ཡང་སོ་སོའི་སེམས་དེ་བརྟན་པོ་ཆགས་སོང་ན། ག་སོ་བྱ་བ་གང་འདྲ་དང་བློ་སྦྱོང་གང་འདྲ་གཅིག་གི་ཐོག་ལ་བཞག་པ་ཡིན་ན་ཡང་དཔེ་ཏག་ཏག་བརྟན་པོ་བསྡད་ཀྱི་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནི། དེའི་ཐོག་ནས་ཡང་སོ་སོའི་གི་བློ་སྦྱོང་གཞན་པ་དེ་ཚོ་ལ་ཡར་རྒྱས་འགྲོ་ཡ་ལ་ཡང་དཔེ་དེ་ནུས་པ་དང་ཕན་ཐོགས་ཆེན་པོ་ཡོད་རེད། Cuando estamos adiestrándonos en la meditación, especialmente en esa atención, que por supuesto no estamos hablando de una vez ocasionalmente que lo hacemos, sino si lo estamos aplicando con una continuidad, va a hacernos muy, muy útil, muy útil, incluso cuando estamos hablando de nuestros estudios. Cuando estamos hablando del estudio, sabemos que para lo que es las enseñanzas necesitamos estudiarlas, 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 pero para que podamos llegar a saborear los resultados de esos estudios, de las enseñanzas, el tener esa atención, el haber desarrollado esa atención plena, nos va a ayudar muchísimo a ver los resultados de las enseñanzas, de estudiar las enseñanzas. Porque nosotros podemos estudiar muchísimo los textos, podemos recibir enseñanzas de grandes maestros, haber leído muchos libros, pero no está afectando a nuestra propia mente, todavía no llega a entrar dentro de nuestra propia mente, es todavía un conocimiento a nivel teórico. Cuando empezamos a desarrollar esa atención plena y empezamos a estudiar las enseñanzas y a meditar sobre esas enseñanzas con esta atención plena, entonces ya estas enseñanzas no se están quedando ajenas a nosotros, ya está llegando, ya va llegando algo dentro de nosotros, se va calando dentro de nuestra mente. Y es cuando entonces podemos ver cómo ya nuestra mente está yendo en línea con lo que estamos estudiando. Ya no solo es un concepto, una idea, sino algo que estamos activamente cultivando en nuestra propia mente. Y eso es gracias también al desarrollo de esta atención plena, fruto de la meditación en la atención, porque cualquier cosa que nosotros vayamos a estudiar, la estamos estudiando, pero con al 100% en nuestra mente. No es una mente que está leyendo algo y luego se distrae o está escuchando una enseñanza, se distrae, sino que está atenta y que además disfruta de eso que está estudiando, de eso que está cultivando, de eso que está meditando, y el hecho de que también estemos disfrutando de ello va haciendo que se vaya adentrando más y aplicándose más en nuestra propia mente. ད་བྱས་ཙང་སྒོམ་ཁྲིད་དེ་སྒོམ་དེ་ང་རང་ཚོ་དེ་འདི་ནང་ལ་རྒན་མ་ནོ་ཡིན་ན་དེ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ཁོང་ཚོ་སློབ་གཉེར་བྱེད་མཁན་གྱི་ཕལ་མོ་ཆེ་གི་ཞོགས་ཀས་དེ་སྒོམ་དེ་དུས་ཚོད་རིང་ཐུང་ལ་མ་ལྟོས་པ་བྱས་ནས་སོ་སོའི་གི་ཞོགས་ཀས་སྔ་པོ་འདི་བྱེད་དགོས་རེད་ཟེར་བ། ང་རང་ཡིན་ན་ཡང་དེ་འདྲས་བྱེད་ཀྱི་ཡོད། ད་སྐད་ཆ་བཤད་ཡ་དེ་ཁོ་ཡང་ཁ་སྟོང་པ་ཆགས་འགྲོ་གི་རེད་བ། དེ་འདྲས་མ་ཡིན་པ་སོ་སོ་ཡིན་ན་ཡང་ཉིན་རེ་བཞིན་དུ་དེ་འདྲས་བྱེད་ཀྱི་ཡོད། བྱེད་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་དཔེ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། བློ་སྦྱོང་དང་སྒོམ་ཁྲིད་ཀྱི་ཐོག་ལ་ཕན་ཐོགས་ཡོད་པ་དེ་དཔེ་ད་དཔེ་ཉུང་ཉུང་གི་ཐོག་ནས་ཤེས་ཐུབ་ཡ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཡོད་རེད། Cuando hablamos de la meditación, es importante que busquemos un espacio que sea favorable para la meditación, pero también es importante buscar el tiempo más adecuado para hacerlo. Se dice que temprano por la mañana nuestra mente está un poco más despejada y por lo mismo con una condición mucho más favorable para la meditación. Y con la continuidad también estamos haciendo que esa meditación se vaya asentando sobre nosotros, que se vaya volviendo más nuestra y acompañándolo con lo que vamos estudiando, con lo que vamos leyendo. Entonces lo aplicamos en esa meditación y claro, vamos viendo ya por nosotros mismos el beneficio de esa meditación. དྲན་པ་ཉེར་བཞག་སྒོམ་གྱི་དམིགས་པ་དེ་ལ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། དམིགས་པ་འདི་བྱེད་ཆོག་གི་རེད། འདི་བྱེད་ཆོག་གི་མ་རེད་ཟེར་དེ་འདྲའི་གི་ཚད་རྩ་ནས་ཡོད་མ་རེད། གལ་སྲིད་ཁྱོད་རང་ཚོ་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་སྒོམ་ཡོང་དུས་ཙ་ནས་སོ་སོའི་དམིགས་པ་གང་འདྲ་ཅིག་ལ་དགའ་པོ་དང་འདོད་པ་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཡང་། ཨ་ནི་དམིགས་པ་དེ་འདྲའི་གི་ཐོག་ལ་བཞག་ནས་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་སྒོམ་ན་འགྲིག་གི་རེད། དཔེར་ན་ཆ་བཞག་ན་རིགས་འགའ་ཞིག་ཨ་ནི་ཅིག་ཁོར་ཡུག་དང་དེ་འདྲས་ལ་དགའ་པོ་ཡོད་མཁན་དེ་འདྲས་ཡིན་ན། དཔེར་ན་ཅིག་ཆུ་དང་ཆུ་དྭངས་མ་འདྲ་བོ་དེ་འདྲས་དང་། ཨ་ནི་ཁོ་ཡང་ཅིག་གངས་རི་འདྲ་བོ་དེ་འདྲས་དང་། དེ་འདྲས་ལ་བསམ་བློ་བཏང་ན་འགྲིག་གི་རེད། ཡང་རིགས་འགའ་ཞིག་ཅིག་ང་ཚོ་རྒྱུན་ཤེས་ཀྱི་བཟོ་འདྲ་བོ་དེ་མེ་ཏོག་དང་དེ་འདྲས་ག་འདྲས་ཅིག་ཡིན་ན་ཡང་། དེ་འདྲས་ཡིན་ཙང་ནི་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་སྒོམ་གྱི་དམིགས་པ་དེ་ལ་ག་རེ་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། འདི་འགྲིག་གི་རེད་འདི་འགྲིག་གི་མ་རེད་ཟེར་དེ་འདྲས་ཀྱི་ཚད་རྩ་ནས་གསུངས་ཡོད་མ་རེད། དེ་འདྲས་ཡིན་ཙང་ནི། གཞུང་ལུགས་ག་འདྲས་ཅིག་ནས་ཕྱི་ནང་གི་གཞུང་ལུགས་ག་འདྲས་ཅིག་ནས་ད་ནང་པའི་གཞུང་གཅིག་པོ་མ་རེད། ཨ་ནི་ང་ཚོ་ཅིག་མུ་སྟེགས་པའི་གཞུང་དང་ག་འདྲས་ཅིག་ཡིན་ན་ཡང་དེ་གའི་ཚང་མའི་ནང་ལ་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་སྒོམ་གྱི་དམིགས་པ་དེ་ལ་སོ་སོ་གང་འདོད་པ་ཡོད་པ་དེ་དམིགས་པ་བྱས་ནས་འགྲིག་གི་རེད་དེ་གསུངས་པ་རེད། Cuando hablamos de desarrollar la meditación en la atención plena, tenemos que tener un objeto en el cual estamos colocando nuestra atención. Ese objeto, no podemos decir este objeto sí, este objeto no, este sí, este no. En realidad, cualquier objeto es apropiado para que sea nuestro objeto donde estamos colocando nuestra atención, para hacer el desarrollo de esa atención plena. Cualquier objeto está bien. Hay diferentes tradiciones, diferentes religiones y, por ejemplo, para algunos, pues a lo mejor pensar en una flor es algo que les encanta y entonces utilizan una flor en particular de color blanca con muchos pétalos y se la imaginan y ese es su objeto de meditación, ese es su objeto que van a observar durante la meditación y está bien, no hay ningún problema. Hay algunos que a lo mejor prefieren, pues, visualizar algo más como unas llamas de un fuego, de una vela o una piedra, eso ya al gusto del público, lo cual también nos lleva al siguiente punto. Es algo que está abierto a todas las religiones. A lo mejor algunos, pues, tienen una tendencia o les gusta más una imagen cristiana, católica, y no hay ningún problema. Se puede utilizar esa imagen como su objeto de observación. No, por lo tanto, vemos cómo no es algo exclusivo dentro de la filosofía budista, es algo que está abierto y se puede aplicar en cualquier tradición, religión, porque cualquier objeto está bien como objeto de meditación. དཔེར་ན་ཁ་ཤས་འོད་ཡོད་རེད་བ། འོད་ཐིག་དེ་འདྲས་བསམ་བློ་བཏང་ནས་སྒོམ་ཡ། ཡང་ཁ་ཤས་ཀྱིས་ཆོས་ལུགས་སོ་སོ་སོ་སོ་གི་སྟོན་པ་ཡོད་རེད་བ། དེ་འདྲའི་སྐུ་བརྙན་ལ་བསམ་བློ་བཏང་ནས་སྒོམ་ཡ། ཡང་འགའ་ཤས་ཀྱིས་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད་ཅེས། ཕྱག་མཚན་དཔེར་ན་ཆ་བཞག་ན་ཆོས་ལུགས་སོ་སོ་སོ་སོ་གི་སྟོན་པའི་ཕྱག་མཚན་འདྲ་བོ་དེ་འདྲ་ལ་བསམ་བློ་བཏང་ནས་སྒོམ་ཡ། ཡང་འགའ་ཤས་འགའ་ཤས་ཀྱིས་ཅིག་རྡོ་རྗེ་དམིགས་པ་ལ་བཞག་ནས་སྒོམ་ཡ། དེ་འདྲ་བྱེད་དུས་སྐབས་ལ་དམིགས་གཏད་དེ་སོ་སོའི་གི་མཐུན་འདོད་ག་འདྲ་ཅིག་ཡོད་ན་ཡང་དམིགས་གཏད་དེ་འདྲའི་གི་ཐོག་ལ་བཞག་ན་སྒོམ་ཆོག་གི་རེད། རིགས་འགའ་ཤས་ཀྱིས་ནི་ང་ཚོ་མང་ཆེ་བ་ཅིག་དགའ་པོ་བྱེད་ཡ་དེ་སྟབས་བདེ་པོ་ཡོད་དུས་སྐབས་ལ་དབུགས་འབྱུང་རྔུབ་ལ་བསམ་བློ་བཏང་ནས་སྒོམ་ཡ་ཅིག་ཡོད་རེད་བ། འོ་དེ་འདྲ་བྱས་ན་ཡང་འགྲིག་གི་རེད། Y hay muchas cosas que podemos utilizar como nuestro objeto. A algunos a lo mejor les gusta visualizar esa luz radiante y pues enfocan, ese es su objeto de observación, esa luz radiante. A algunos a lo mejor les gusta visualizar un objeto como un barra, a otros les apetece pues algo más como pues unos de los símbolos de auspiciosos, ese que es como un nudo, pues ese les gusta, pues ese observa. La verdad es que pueden escoger cualquier objeto, incluso la propia respiración, porque sabemos que se puede meditar observando la respiración. Entonces, algo tan sutil como observar cómo el aire entra, cómo el aire sale, también es un objeto de observación. དེ་འདྲ་བྱེད་དུས་སྐབས་ལ་ད་ནང་པའི་ངོས་ནས་ད་དམིགས་རྟེན་མཆོག་ཏུ་བྱེད་པ་དེ་ག་པར་བརྩི་གི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྐུ་གསུམ་ལ་དམིགས་རྟེན་བཞག་པ་དེ་ཞེ་པོ་ཅིག་གལ་ཆེན་པོ་གསུངས་ཡོད་རེད་ནང་པའི་ངོས་ནས། དེ་ཡིན་པའི་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་རེད་ཟེར་དུས་སྐབས་ལ་གལ་སྲིད་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྐུ་གསུམ་ལ་དམིགས་ནས་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་བསྒོམས་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་ཅིག་འཇོག་སྒོམ་གྱི་ཕན་ཡོན་དེ་སོ་སོ་ལ་ཐོབ་པ་ཙམ་དུ་མ་ཟད། ཡང་སངས་རྒྱས་རྗེས་སུ་དྲན་ཡག་དང་། དེ་འདྲའི་གི་ཐོག་ནས་རང་བཞིན་གྱིས་ཨ་ནི་དགེ་བ་གཞན་པ་མང་པོ་ཅིག་ཨ་ནི་སོ་སོ་ལ་ཐོབ་ཀྱི་ཡོད་རེད་ཟེར་བ། ཐོབ་ཀྱི་ཡོད་རེད། དེ་གཅིག་རེད། ཡང་ང་ཚོ་ཅིག་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྐུ་གཟུགས་འདྲ་བ་ཅིག་ལ་དམིགས་ནས་གལ་སྲིད་ཞི་གནས་དང་འཇོག་སྒོམ་བྱས་པ་ཡིན་ན། ཡིན་ན་ཡང་དེ་དུས་ནོར་བ་ཆགས་འགྲོ་གི་རེད་པས། དེ་ཆགས་ཀྱི་མ་རེད། དཔེར་ན་ཅིག་མི་ཡིན་ན་འདྲ། སྔོན་གྱི་ཕེབས་ཟིན་པའི། ད་ལྟ་བཞུགས་མེད་པ་ཡིན་ན་སྔོན་ལ་འདས་ཟིན་པའི་སྐྱེས་བུ་དམ་པ། དེ་འདྲའི་གི་སྐུ་བརྙན་དེ་སོ་སོ་གིས་མཐོང་འོང་དུས་སྐབས་ལ་སོ་སོའི་སེམས་པ་ནང་ལ་ཞི་བདེ་སྤྲད་ཐུབ་མཁན་དང་། བདེ་བ་སྤྲད་ཐུབ་མཁན་དང་། དཔེ་ད་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། དགའ་བའི་ཚོར་བ་སླེབས་ཐུབ་མཁན་དེ་འདྲའི་གི་དམིགས་རྟེན་ཅིག་ཡིན་ན། དེའི་དམིགས་རྟེན་དེ་ལ་བཞག་ནས་ཁོ་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་སྒོམ་ན་ཡང་འགྲིག་གི་རེད། ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ཁོ་དམིགས་རྟེན་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྐུ་གཟུགས་འདྲ་བ་ཅིག་ལ་དམིགས་འོང་དུས་ནི། ཁོ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ཅིག་ནང་པ་ཆགས་དགོས་དེ་འདྲའི་རྩ་བ་ཉིད་ནས་ཡོད་མ་རེད། དེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བསྟན་པ་གཞན་པ་ཡོད་རེད་བ། བསྟན་པ་གཞན་པ་དེ་འདྲའི་གི་སྐུ་བརྙན་དང་གང་ལྟར་ཀྱང་སོ་སོའི་གི་ཨ་ནི་པའི་དམིགས་གཏད་དེ་སེམས་ཀྱི་ནང་ལ་བསམ་བློ་བཏང་འོང་དུས་སྐབས་ལ་དཔེ་ད་སེམས་ལ་དཔེ་ད་བདེ་བའི་ཚོར་བ་སླེབས་ཐུབ་ཡ་གཅིག་དང་། སེམས་ལ་ཞི་བདེ་སྤྲད་ཐུབ་ཡ་གཅིག་དང་། དེ་འདྲའི་གཅིག་གི་དམིགས་གཏད་ཅིག་སོ་སོའི་གི་ཆེད་དུ་གཉེར་ནས་བཙལ་ནས་དམིགས་གཏད་དེ་འདྲའི་གཅིག་གི་ཐོག་ལ་བཞག་ཐུབ་པ་ཡིན་ན་ཡག་པོ་ཡོད་རེད། Dentro de lo que es el budismo, se recomienda como objeto de observación para desarrollar la atención plena la figura del Buda. Y el hecho de tener como el objeto al que estamos colocando nuestra atención la figura del Buda, para la filosofía budista es muy, muy importante. Muy importante porque estás trayendo a tu mente la imagen del Buda y eso ya está trayendo consigo cierta virtud, cierto beneficio, porque estás recordando al Buda. Por eso es que se utiliza como, ya que vamos a utilizar cualquier objeto en el cual emplazar nuestra mente, poner la atención, pues entonces mejor que sea un objeto que ya con solo verlo te trae una, ya solo verlo, imaginarlo, trae una cierta serenidad en tu mente, cierta tranquilidad, y pues pensar en la imagen del Buda dentro de un contexto de filosofía budista es algo muy, muy virtuoso. Por eso es que se recomienda como objeto de observación para desarrollar la atención plena. Pero como hemos dicho, puede ser cualquier otro objeto, no se limita solo a eso. Algunos a lo mejor, pues, pensar en el fuego, las llamas del fuego, o pensar en otra imagen como una luz radiante y demás, es algo que les trae mucha paz, mucha serenidad y que les gusta, pues ese puede ser su objeto de atención. O, por ejemplo, cuando algunas personas, a lo mejor de acuerdo a su religión, a su cultura, pues tienen otra imagen que solo mirarla, pues les trae mucha paz, mucha serenidad, la imagen de algún ser santo que os guste mucho, pues ese puede ser su objeto de meditación. Lo importante es que no nos quedemos solo con la parte visual, sino que cuando hablamos de nuestro objeto para poner nuestra atención, estamos hablando a nivel mental. Es una imagen mental que vamos creando en nuestra propia mente. No es que estamos observándolo con nuestros ojos, sino que recreamos esa imagen sobre nuestra propia mente, y qué mejor traer a nuestra mente, ya que vamos a enfocarnos en un objeto, algo que nos traiga ya en sí paz. དྲན་པ་ཉེར་བཞག་སྒོམ་མཁན་དེ་ལ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། སྒོམ་མཁན་གང་ཟག་དེ་ལ་རིགས་གཉིས་ཡོང་གི་རེད། གཅིག་དེ་ག་འདྲས་སེ་ཡོང་གི་རེད་ཟེར་ན། སོ་སོ་གིས་ད་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ཉིན་རེ་བཞིན་དུ། ཉི་མ་རེ་རེ་བཞིན་དུ་སོ་སོའི་གི་སེམས་ཀྱི་ནང་ལ་སེམས་འཁྲུག་པ་དང་སེམས་ཏོག་ཙམ་ཉིན་རེ་བཞིན་དུ་སེམས་ཏོག་ཙམ་མར་ཅིག་ཞི་བ་ཅིག་གནས་རོགས་བྱས་ན་སོ་སོ་འདྲ་བོ་དེ་འདྲས་ཀྱི་མི་དེ་འདྲས་མ་གཏོགས་མེད་མཁན་གྱི་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་སྒོམ་མཁན་གཅིག་ཡོད་རེད། ཡང་སྒོམ་མཁན་གཞན་པ་གཅིག་ལ་ག་རེ་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། དེ་དང་ཆབས་ཅིག་ཏུ་སོ་སོའི་གི་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་སྒོམ་དེ་ཏོག་ཙམ་ཡར་རྒྱས་འགྲོ་རོགས་བྱས་ན་ཟེར་བ། ཉི་མ་དང་པོ་ལས་ཉི་མ་གཉིས་པ། ཟླ་བ་དང་པོ་ལས་ཟླ་བ་གཉིས་པ། ལོ་དང་པོ་ལས་ལོ་གཉིས་པ། ཏོག་ཙམ་རྒྱུན་བསྲིངས་ནས་ངེད་ཀྱི་དེ་སེམས་ཀྱི་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་སྒོམ་དེ་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ཡར་རྒྱས་འགྲོ་རོགས་བྱས་ན་སྙམ་པའི་བསམ་བློ་འཁོར་མཁན་གཅིག་གཉིས་ཡོང་ཆོག་གི་རེད། ད་དང་པོ་དེ་ཡིན་ན། དང་པོ་དེ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་སོ་སོ་གིས་དཔེར་ན་དབུགས་འབྱུང་རྔུབ་ལ་དམིགས་ནས་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་སྒོམ་པ་ཡིན་ན་ཡང་འདྲ། ཡང་མིན་ན་ད་གིན་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་བྱས་ནས་རེད་བ། སོ་སོའི་གི་འདོད་པ་ཡོད་པའི་དམིགས་པ་གང་འདྲ་ཅིག་ལ་དམིགས་ནས་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་སྒོམ་དེ་ལ་འགྲིག་གི་ཡོད་རེད་མ་གཏོགས། དེ་མ་གཏོགས་སེམས་རྩེ་གཅིག་པའི་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་སྒོམ་ནས་འགྲིག་གི་རེད་མ་གཏོགས། དེ་མ་གཏོགས་དེ་ལས་གཞན་པའི་ཆ་རྐྱེན་གང་ཡང་དགོས་ཀྱི་མ་རེད། ཏོག་ཙམ་ཅིག་ཨ་ནི་ངའི་སེམས་པ་དེ་སེམས་དམིགས་པའི་ཐོག་ལ་བརྟན་པོ་གནས་ཡག་དེ་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ཡར་རྒྱས་འགྲོ་ན་སྙམ་པའི་རེ་བ་བྱེད་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན། ད་དེའི་གོང་ལ་ད་དུང་འཐད་པ། ང་ཚོ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ཆ་རྐྱེན་འདྲ་པོ་ཁ་ཤས་ཅིག་ཚང་དགོས་རེད། En cuanto a la persona que va a meditar, podemos decir que puede ser de dos tipos. La primera de ella es una persona que, pues, lo que busca es tener una mente más serena, más tranquila y, pues, poder tener este desarrollo de esta atención plena para encontrar más esa serenidad. Es como más a nivel principiante, querer encontrar un poco de paz y serenidad. Y el otro tipo de persona es aquel que ya tiene una base, que ya tiene un adiestramiento, que ya tiene una continuidad, no es algo esporádico, sino que lleva un año, dos años, años practicando continuamente esa atención plena, esa meditación de atención plena. Entonces ahora ya tiene esa estabilidad y lo que busca es solo aumentar más la estabilidad, la claridad, etcétera, mejorar todavía su técnica de atención plena. Entonces, los primeros que están aprendiendo a buscar esa serenidad en su mente, a tranquilizar su mente, pues entonces pueden utilizar como objeto de atención la respiración, como hemos dicho, también pueden utilizar cualquier otro objeto para poner su atención, que puede ser cualquier objeto, imagen que traiga paz en sus mentes, que lo que vosotros deseáis. Y luego, pues eso, vamos tratando de que nuestra mente vaya un poco enfocándose en ese objeto y encontrando ese estado de serenidad al estar observando el objeto que deseamos, que hemos decidido. ད་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། དང་པོ་དེ་ཡིན་ན། དཔེར་ན་ད་ཉིན་རེ་བཞིན་དུ་སོ་སོའི་སེམས་འཁྲུལ་པ་དེ་མར་ཨ་ནི་བཅག་ཡག་གི་ཐབས་ཤེས། དེ་འདྲས་རང་བསམ་བློ་བཏང་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན། ཨ་ནི་ང་ཚོ་དབུགས་འབྱུང་ཟེར་ཡག་འདྲ་པོ་དེ་འདྲས་དང་། ཡང་མིན་ན་རིགས་གཅིག་ད་ག་རེ་ལ་དགའ་པོ་བྱེད་དགོས་རེད་ཟེར་དུས་སྐབས་ལ་གང་ཡང་ཡིད་ལ་མ་བྱེད་པ་བྱས་ནས་སེམས་པ་དཔེ་སྟོང་ལྷུང་ལྷུང་བཞག་བྱས་རེད་པ། སྟོང་སང་ལ་བཞག་དེ་དགའ་པོ་བྱེད་དགོས་རེད། དེ་འདྲ་བྱས་ན་འགྲིག་གི་རེད། དེ་འདྲ་བྱས་ན་མ་འགྲིག་པ་ཡོད་མ་རེད། དེ་དཔེ་མི་སྲིད་པ་ཡག་པོ་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་སོ་སོའི་སེམས་པ་དེ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། འདུ་འཛི་གི་བྱ་བའི་ཕྱོགས་ལ་ཕར་མི་འཕྲོ་བ་བྱས་ནས་ཨ་ནི་སེམས་པ་དེ་བཀག་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་དེའི་ཐོག་ནས་སེམས་པ་ཏི་སེ་རྟིང་མཇུག་གི་ཐོག་ནས་ཞི་བར་གནས་པ་ལ་ཁྱད་པར་ཡོད་རེད། དེ་གཅིག་རེད། ཨ་ནི་དེ་གཅིག་རེད། ད་ཁྱོད་རང་གིས་གལ་སྲིད་ཨ་ནི་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་སྒོམ་དེ་ཏོག་ཙམ་ཅིག་སེམས་དམིགས་པའི་ཐོག་ལ་བརྟན་པོ་གནས་ཡ་དེ་ཡར་རྒྱས་ཏོག་ཙམ་འགྲོ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་ན། ཡར་རྒྱས་ཏོག་ཙམ་འགྲོ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་ན། ཡར་རྒྱས་ཏོག་ཙམ་འགྲོ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་ན། ཨ་ནི་ང་རང་ཚོ་ག་འདྲས་བརྩི་དགོས་རེད་ཟེར་ན། དབུགས་འབྱུང་རྔུབ་ཟེར་ཡ་དེ་ཨ་ནི་ཁོ་བར་མཚམས་ལ་གི་ཨ་ནི་ང་ཚོ་སེམས་པ་དེ་དམིགས་པའི་ཐོག་ལ་ཚུར་བཞག་ཡ་གི་ཐབས་ཤེས་ཀྱི་བཟོ་འདྲ་པོ་ཅིག་ལ་བརྩི་གི་ཡོད་རེད་མ་གཏོགས། དེ་ཨ་ནི་སེམས་དམིགས་པའི་ཐོག་ལ་བརྟན་པོ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། གནས་ཡ་གི་དཔེ་ཐབས་ངོ་མ་དེ་ལ་བརྩི་གི་ཡོད་མ་རེད། རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་ཟེར་ན། དྲན་པ་ཉེར་བཞག་སྒོམ་ཟེར་ཡ་དེ་སེམས་དམིགས་གཏད་ཀྱི་ཐོག་ལ་བརྟན་པོ་གནས་དགོས་དུས་སྐབས་ལ། ང་ཚོ་བསམ་བློ་བཏང་འོང་དུས་སྐབས་ལ་སེམས་དམིགས་གཏད་ཀྱི་ཐོག་ལ་བརྟན་པོ་བཞག་ཡ་དེ་གཡོ་འགུལ་མེད་མཁན་འདྲ་པོ་བརྟན་པོ་བྱས་ནས་ཡག་ག་ཡོད་རེད། དཔེར་ན་དབུགས་འབྱུང་རྔུབ་ལྟ་བུ་བྱས་ན་ཁོ་འདུག་སེ་བྱས་ནས་དབུགས་ཕར་བཏང་ཚུར་ལེན་ཡ་དེ་འགུལ་སྐྱོད་བཏང་ཡ་གཡོ་འགུལ་གྱི་རང་བཞིན་ཅིག་ཡིན་ཙང་ནི། དེ་ལ་དམིགས་ནས་སེམས་དམ་པོ་བརྟན་པོ་གནས་ཡ་དེ་སྒོམ་དང་པོ་བྱས་དུས་སྐབས་ལ་ཏོག་ཙམ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཡོད་རེད། Sí, vamos a hablar del primer tipo de persona que está utilizando la meditación en la atención plena con el objetivo de empezar a tranquilizar su mente y encontrar serenidad en su propia mente, pues entonces puede utilizar como objeto de meditación la respiración, puede utilizar, como hemos ya dicho, cualquier objeto que sea más de su agrado, que traiga más inspiración y paz en su mente, o incluso también hay algunas personas que les gusta mucho el meditar, como objeto de meditación, el dejar la mente en blanco, no pensar en nada, y que también eso se puede considerar como su objeto de meditación para colocar la atención, dejar la mente en blanco, que buscamos aquellos objetos que nos ayuden a apartar nuestra mente de aquellos pensamientos que nos están alterando, que están agitando nuestra mente, porque el objetivo es tranquilizar nuestra mente. Por eso tenemos diferentes objetos y elegimos aquel que vaya más en armonía con nuestra manera de ser. Lo importante es que cuando estamos teniendo nuestro objeto de atención, pues no lo hagamos demasiado grande, sino que busquemos algo que lo podamos hacer pequeñito, pequeñito, porque entre más pequeño sea nuestro objeto donde estamos emplazando nuestra atención, pues más estamos tratando de agudizar nuestra atención, se enfoca en algo más. Por eso buscamos algo pequeñito. Tampoco imaginarlo muy, muy, muy lejos que se nos pierde, sino a una distancia en donde podamos, todo es a nivel mental, es una imagen mental, pero tratamos de que sea pequeña, que no esté muy alejada y también, a ver, que sea no verla como si fuera una película, porque sí podría ser algo que está en movimiento, pero podría ser mucho más complicado para enfocar la mente en algo que se está moviendo. Vamos a hablar, por ejemplo, de la respiración. Por ejemplo, cuando estamos hablando de la respiración y estamos enfocándonos en la respiración, ahí hay un movimiento que está sucediendo. Entonces, si buscamos desarrollar la atención plena en ello, en algo que se está moviendo, claro que se puede, pero es un poquito más complicado para nosotros. Puede ser un poquito más complicado. ད་དམིགས་པ་ད་ང་ཚོ་རེད་བ། དམིགས་པ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ཡག་པོ་གཅིག་གི་ཐོག་ལ་ཕ་གིར་བཞག་པ་ལ་ང་ཚོ་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་སྒོམ་མཁན་མང་ཆེ་བ་དེ་ལ་དཀའ་ངལ་ཤུགས་ཆེ་ཤོས་དེ་ག་རེ་འཕྲད་ཀྱི་འདུག་ཟེར་ན། དཔེར་ན་ད་སོ་སོ་ཉིན་རེའི་འཚོ་བའི་ནང་ལ་དཔེར་ན་ཅིག་ཞེ་སྡང་འདྲ་བོ་ཤུགས་དྲག་པོ་གཅིག་གི་ཐོག་ནས་སེམས་པ་འཁྲུགས་བསྡད་ཡོད་ན། ཡང་ཅིག་འདོད་ཆགས་འདྲ་བོ་ཤུགས་ཆེན་པོ་གཅིག་གི་ཐོག་ནས་སེམས་པ་འཁྲུགས་བསྡད་ཡོད་ན། ད་ཉོན་མོངས་གང་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཡོད་པ་དེ་གི་སེམས་པ་འཁྲུགས་བསྡད་ཡོད་ན། སེམས་པ་དེ་ལ་བཅུག་ནས་ཁ་གཅིག་ནས་དྲན་མ་ཐུབ་པ་བྱས། དེའི་ཤུགས་ལ་བསམ་བློ་བཏང་ཡ་དེ་བློས་གཏོང་མ་ཐུབ་པ་བྱས། ག་དུས་ཡིན་ན་དེའི་མགོ་ལ་ཕར་སེམས་པ་འཕྲོ་འགྲོ་ཡ་མ་གཏོགས་ཅིག་གིས། ཨ་ནི་ལུས་པོ་དེ་སྒོམ་རྒྱག་ས་གི་ས་ཆ་དེ་ལ་བསྡད་ཡོད་ན་ཡང་དམིགས་པའི་ཐོག་ལ་གནས་མ་ཐུབ་པ་དེ་ལ་དཀའ་ངལ་ཅིག་ཡོད་རེད། ད་དེ་འདྲའི་འཕྲད་པའི་གནས་སྐབས་དེ་ལ་ཨ་ནི་ཁྱོད་རང་གིས་དམིགས་པ་ཕ་གི་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ཆགས་པ་དང་སྡང་བ་སྐྱེ་སའི་གི་ཡུལ་དེ་ཕར་བཞག་ནས། སོ་སོའི་གི་དམིགས་པ་བཟང་པོ་གཅིག་གི་ཐོག་ལ་ཚུར་གནས་ཡ་དེ་དང་པོ་དེ་བསམ་བློ་དེ་བཏང་རྒྱུ་ཡོད་མ་རེད། དང་པོ་ག་རེ་བསམ་བློ་བཏང་དགོས་རེད་ཟེར་ན། དེའི་བར་མཚམས་ལ་དེ་ལ་དབུགས་འབྱུང་རྔུབ་དྲན་ཡ་དེ་ལ་བསམ་བློ་བཏང་དགོས་རེད། དབུགས་འབྱུང་རྔུབ་དྲན་ཡ་དེ་ང་ཚོ་ལས་སླ་པོ་ཡོད་རེད། སོ་སོའི་གི་དབུགས་འབྱུང་རྔུབ་དེ་ལ་ད་ཅི་ང་ཚོ་ནང་པའི་གཞུང་ནས་བཤད་པ་ཡིན་ན་ཕར་ཉམས་ལེན་གྱི་རིམ་པ་ཚད་མཐོན་པོ་དེ་འདྲ་ལ་སྦྱར་གྱི་ཡོད་རེད། ང་ཚོ་སྤྱིར་བཏང་གི་དབུགས་འབྱུང་རྔུབ་བསམ་བློ་བཏང་དུས་སྐབས་ལ་ང་ཚོ་དབུགས་དེ་སྣ་ཁུང་གཡས་པ་ནས་ཕར་བཏང་། གཡོན་མ་ནས་ཚུར་རྔུབ། ཡང་གཡས་པ་ནས་ཕར་བཏང་། གཡོན་མ་ནས་ཚུར་རྔུབ། དེ་འདྲ་བྱས་ནས་དབུགས་ལ་བསམ་བློ་བཏང་ནས་གྲངས་ཀ་རྒྱག་པ་ཡིན་ན་དེ་གི་ག་རེ་བཀག་འགྲོ་གི་རེད་ཟེར་ན། ཕ་གི་ཞེན་ཆགས་དང་སྡང་བ་སྐྱེ་ས་གི་སེམས་པ་འཁྲུགས་བསྡད་ས་གི་ཡུལ་བསམ་བློ་འཁོར་ཡ་དེ་བཀག་འགྲོ་གི་འདུག་ཨ། དཔེར་ན་དཔེ་གཅིག་ག་རེ་བཞག་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། དྲན་པ་ཉེར་བཞག་སྒོམ་ཁྲིད་དུ་སོང་ན་ལ་དཔེ་ག་རེ་བཞག་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། དཔེར་ན་ང་ཚོ་ཨོ་འདི་བསམ་བློ་བཏང་དགོས་ཟེར་བ། དཔེར་ན་གནམ་གཤིས་གྲང་མོ་ཡོད་ས་གཅིག་ལ་ཟེར། ཨ་ནི་ཉལ་ས་འདྲ་དེ་གཅིག་མ་གཏོགས་མེད་པ་བྱས་རེད་བ། ཉལ་ས་དྲོན་པོ་གཅིག་མ་གཏོགས་མེད་པ་བྱས། མ་ཉལ་ས་གི་ཉལ་ས་དེ་གཅིག་མ་གཏོགས་མེད་པ་བྱས། ཨ་ནི་མི་གཅིག་གྲང་མོ་ཆགས་ནས་ཁོ་ཕ་གི་ཉལ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་ན། ཁྱོད་རང་ཡར་ལངས། ཨ་ནི་ང་དེ་ན་ཉལ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་ཟེར་ན་ཁོ་ལངས་རོགས་བྱེད་ཀྱི་མ་རེད་བ། ད་ཁོ་ལ་ཐབས་ཤེས་གཅིག་ག་རེ་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། དེ་གི་གང་ཟག་དང་པོ་དེ་གི་ཕྱི་རོལ་དེ་ལྟད་མོ་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཞིག་འདུག་ལྟད་མོ་ཡ་མཚན་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཞིག་འདུག་ཟེར་ལབ་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་ཕ་གི་ཉལ་བསྡད་མཁན་དེ་ཕ་གི་ལངས་ནས་ཕ་གི་ལྟད་མོ་ལྟ་སར་འགྲོ་བའི་དེ་ག་ལ་ཨ་ནི་སོ་སོ་དེ་གི་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ཉལ་ས་དེ་ནང་ཕར་འཛུལ་ནས་ཉལ་ཆོག་གི་རེད་ཟེར་དཔེ་དེ་འདྲ་འདྲ་བོ་བཞག་ཡོད་རེད་ད། དེ་ཡི་དེ་དོན་དག་དེ་ག་རེ་བསྟན་དགོས་རེད་ཟེར་ན། ང་རང་ཚོ་དམིགས་པ་ཞེན་ཆགས་དང་ཆགས་པ་དང་སྡང་བ་སྐྱེ་ས་གི་ཡུལ་དེ་ལང་ཚོ་ཁོ་རང་དཔེ་དེ་བཙན་པོ་དབང་ཡོད་བྱས་ནས་ཕར་བཀག་ནས་དམིགས་པ་དགེ་བའི་དམིགས་པ་ཅིག་ལ་ཚུར་བཞག་པ་དེ་དཔེ་མི་སྲིད་པ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཡོད་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་ཙང་ནི་དེ་བར་མཚམས་ལ་དེ་ལ་ང་ཚོ་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་དང་དབུགས་འབྱུང་རྔུབ་སྒོམ་ཡ་དེ་འདྲ་བྱས་པ་ཡིན་ན། དབུགས་འབྱུང་རྔུབ་དྲན་ནས་དེ་ལ་དམིགས་པ་ལ་བསམ་བློ་བཏང་པ་ཡིན་ན། སེམས་དེ་བར་མཚམས་ལ་ལུང་མ་བསྟན་གྱི་བྱ་བ་ཅིག་ལ་གནས་ཡ་དེ་ལ་དེ་ཡོད་རེད། ལས་སླ་པོ་ཡོད་དང་སྟབས་བདེ་པོ་ཡོད་རེད། ཐབས་ཤེས་དེ་འདྲའི་འདྲ་པོ་ཅིག་གི་བསམ་བློ་ཅིག་བཏང་དགོས་རེད། Una de las cosas más difíciles cuando estamos meditando y estamos poniendo nuestra atención en un objeto es mantener ese objeto o incluso llevar la mente a ese objeto, porque hay momentos en los cuales, pues, nuestra mente está muy agitada, a lo mejor tiene un pensamiento que le está generando mucho apego, porque al final la distracción es apego hacia algo y por eso nuestra mente se distrae en eso, piensa en eso, se va en ello. O cuando también, por eso se habla del apego como algo que causa esa distracción, pero también puede ser otra emoción aflictiva que está muy fuerte en ese momento en nuestra mente, que claro, tú te sientas a meditar, a poner tu atención en el objeto, pero la mente está como que no la podemos traer al objeto, estamos luchando. Y tampoco hay que verlo como una lucha, como algo muy forzado. Sí es, hay que reconocer que ese objeto, pues, tengo apego a ese objeto y por eso a ese pensamiento, a esa idea, y por eso no la puedo soltar, pero tengo que ser más hábil a la hora de traer mi mente al objeto que voy a prestar atención ahora. Sobre eso ahora no voy a pensar, esas ideas, esas cosas, voy a pensar en mi objeto. Entonces necesitamos utilizar la respiración. El contar la respiración, enfocarse en la respiración sería de la siguiente manera. Pues tú empiezas a observar cómo el aire entra y sales y enfocas tu mente en la respiración. Enfocas en tu mente, incluso os diría que deberíamos contarlos. Entonces, cuentas uno como el aire por el orificio nasal derecho sale el aire y por el orificio nasal izquierdo entra el aire, y ya va uno, y va, sale por el derecho, entra por el izquierdo, y así van dos. Y lo vamos contando. Y eso es una forma muy gentil y muy hábil de que nuestra mente corte con eso que le está distrayendo, que le está agitando y se enfoque, traerla a enfocarse en algo que va a ayudarle a desarrollar la atención. Os voy a poner un ejemplo que nos ayuda a entender cómo está funcionando nuestra mente. Cuando nuestra mente está muy agitada, muy agitada, necesitamos traerla, que corte con esos pensamientos que la distrae y traerla a lo que yo quiero traerla, a enfocarla en lo que yo quiero que se enfoque. Pero hay que hacerlo de manera muy gentil. El ejemplo que nos mencionas y es de la siguiente manera. Imagínate que está una cama, vamos, está la cama, y alguien está sentado en la cama, y tú te quieres acostar en la cama. Entonces le dices: "Muévete, que me voy a acostar", pero la persona que está sentada está muy a gusto ahí sentadita y no quiere irse. Entonces, o por ejemplo, alguien ocupa tu lugar, ese es tu asiento, pero no quiere irse. Entonces, de manera muy hábil, le dices: "¿Ya has visto lo que hay allá afuera? Hay una cosa muy padre allá afuera, tienes que irla a ver de verdad". Entonces, al otro le entra la curiosidad: "¿Ah, sí?". Y entonces se levanta, sin haber luchado ni discutido, simplemente se levanta y tú ya te acuestas, o bueno, si esa es tu silla, pues ya te sientas en tu silla. Eso es lo que estamos haciendo con la respiración. Nuestra mente está como muy asentada en ese pensamiento, no lo puede soltar, no lo puede soltar. Pues bueno, delicadamente la distrae. Mira, está respirando, mira cómo el aire sale, cómo el aire entra. Y de esa manera ya se levanta de donde estaba y la empiezas a colocar donde tú quieres colocar tu mente. ད་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ད་ཉི་མ་རེ་རེ་གི་སེམས་པ་དེ་མར་ཏོག་ཙམ་ཅིག་སེམས་པ་ཞི་བ་གནས་ཡ་དེ་འདྲས་རང་བསམ་བློ་དེ་གཅིག་པུ་མ་གཏོགས་གལ་སྲིད་མེད་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་ང་ཚོ་དམིགས་པ་བརྗེ་པོ་ལོག་ན་འགྲིག་གི་རེད། དེ་རིང་བསམ་བློ་གཞན་པ་ཞིག་བཏང་། སང་ཉིན་བསམ་བློ་གཞན་པ་ཞིག་བཏང་ན་མ་འགྲིག་པ་ཡོད་མ་རེད། ཨ་ནི་ཡང་སྒོམ་དེ་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ཡར་རྒྱས་འགྲོ་ཡ་གི་རེ་བ་ཡོད་མཁན་ཡིན་ན་མཉམ་དུ་རེད་བ། ཨ་ནི་ཡག་ཤོས་བྱས་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་དང་པོ་ཉིད་ནས་སོ་སོའི་དམིགས་པ་གཅིག་ལ་གཏན་འཁེལ་ཡག་པོ་བྱས་དེ་བརྗེ་པོ་མ་ལོག་ན་ཡག་གི་ཡོད་རེད། དེ་དམིགས་པའི་ཆ་ནས་དེ་འདྲ་རེད། ཡང་ང་ཚོ་མཚམས་མཚམས་ལ་དེ་འདྲ་ཡོང་གི་འདུག་ཨ། ཨ་ནི་མཚམས་མཚམས་ལ་ང་ཚོ་ཡང་དེ་འདྲ་ཡོང་གི་ཡོད་ར། དཔེར་ན་ཆ་བཞག་ན་སོ་སོའི་དམིགས་པ་དེ་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ཁོ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ཁོང་དུ་མ་དཔེ་ནག་ཁུང་འདྲ་བ་དེ་འདྲ་མ་ཡིན་པ་འོད་ཀྱི་རང་བཞིན་འདྲ་བ་ཡིན་དེ་ངས་ཏོག་ཙམ་གཙང་མ་ཡོད་ན། རྗེས་མ་ཡར་རྒྱས་འགྲོ་ཡ་བསམ་བློ་ཡོད་མཁན་ཡིན་ན་དེ་ཡག་གི་ཡོད་རེད། ང་ཚོ་ག་རེ་ཡིན་ན་ནག་ཁུང་དང་དེ་འདྲས་དང་ནག་པོ་འདྲ་བོ་ཁ་མདོག་ནག་པོ་འདྲ་བོ་དེ་འདྲས་དང་། དེ་འདྲས་ཡིན་ན་ཁོ་དམིགས་གཏད་བཞག་དུས་ཁོ་རང་གི་ཐོག་ནས་སེམས་པ་མར་ལོག་ཚུར་དཔེ་དུ་ཐོན་དགོས་ཡ། དེ་འདྲས་མ་ཡོང་ལ་ཁྱད་པར་ཡོད་རེད། དེ་གཅིག་རེད། ཨ་ནི་ཞུ་ཡ་གཞན་པ་གཅིག་དེ་ག་རེ་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། ད་སྒོམ་ཡག་གི་དུས་ཚོད་ཅིག་ཡོད་རེད་བ། དུས་ཚོད་དེ་ནི་དུས་ཚོད་དེ་ནམ་རྒྱུན་བཏང་དང་དེ་འདྲས་གསུང་གི་ཡོད་རེད་བ། ཞོགས་ཀས་སྒོམ་ཐུབ་ན་དཔེ་ཡག་པོ་ཡོད་རེད། རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་ཟེར་ན་ཞོགས་ཀས་དེ་ང་ཚོ་ཉི་མ་དེ་གི་འགོ་བཙུགས་ཡ་དེ་རེད་བ། ཞོགས་ཀས་ཁོ་རང་ནི་ཨ་ནི་སོ་སོའི་གི་སེམས་ཁོང་དེ་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ཡག་པོ་ཅིག་ཡོད་ན། སྐྱིད་པོ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཡོད་ན། དེ་གི་ཤུགས་འདྲ་བོ་དེ་སེམས་ཞི་བ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཡོད་ན་དེ་གི་ཤུགས་འདྲ་བོ་དེ་ཉི་མ་གཅིག་བསྡད་གི་རེད། ཉི་མ་གཅིག་བསྡད་གི་རེད། དེ་གནད་འགག་ཅིག་རེད། ཨ་ནི་རྣམ་པ་ཚོ་མང་ཆེ་བ་གལ་སྲིད་གྲོང་ཁྱེར་ནང་བསྡད་མཁན་དེ་འདྲ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་ཅིག་སྒོམ་རྒྱག་དུས་སྐབས་ལ་ཞོགས་ཀས་སྔ་པོ། ཆུ་ཚོད་7པ་8པ་6པ་དུ་བ། ཏི་ས་ཏིང་རྒྱུག་གི་ཐོག་ནས་ཡང་ཁོར་ཡུག་ཏོག་ཙམ་ཅིག་མོ་ཊ་གི་སྒྲ་དང་དེ་འདྲ་ཉུང་བ་ཡོད་རེད་བ། ཁོར་ཡུག་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ཁོ་འཇམ་པོ་དང་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནི། སྒོམ་རྒྱག་ཡའི་དུས་ཚོད་དེ་ཡག་ཤོས་དེ་ཞོགས་ཀས་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། དེ་བྱས་ན་ག་རེ་ཕན་ཐོགས་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། ངས་བྱས་ན་ག་རེ་ཕན་ཐོགས་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། འགོ་བཙུགས་དུས་ནས་ད་ཉིན་རེ་གི་བྱ་བའི་འགོ་དེ་ཞོགས་ཀས་ནས་བཙུགས་ཡོང་དུས་སྐབས་ལ། ད་ཞོགས་ཀས་ནས་ཏོག་ཙམ་ཅིག་སོ་སོའི་གི་ག་རེ་ཟེར་དེ། ཁམས་དེ་ཡག་པོ་ཡོད་ན། དེ་ཨི་མོ་ཤན་དེ་ཡག་པོ་ཡོད་ན། དེ་གི་ཤུགས་འདྲ་པོ་དེ་ཉི་མ་གཅིག་བསྡད་གི་རེད་བསམ། Bueno, eso cuando nuestra mente está agitada, cómo bajarla de intensidad y enfocarla en el objeto. Pero ¿qué pasa cuando nuestra mente está en sopor mental? Es decir, está adormecida. Entonces, también necesitamos hacer algo para que nuestra mente, vale, está ahí sentadita, está mirando su objeto, pero está como adormecida, lo está perdiendo la intensidad. Entonces, lo que se hace es, necesitamos, no nos podemos permitir que nuestra mente se adormezca. Necesitamos levantarle el ánimo a esa mente. Entonces, una de las maneras de hacerlo es empezar a ver luminosidad, tratar de ver luz, algo que sea más luminoso, digamos que el fondo, estamos observando nuestro objeto, ponerle un fondo más luminoso para que así la mente un poco se vaya levantando. Porque si dejamos todo como muy oscuro, muy oscuro, entonces la mente, pues claro, es como bajas la cortina, y entonces ya entra la mente y se empieza a dormir. Necesitas luz. Y también, por ejemplo, pues salir y despejarse un poquito y mirar la luminosidad, pues nos ayuda para que la mente se despeje, se despierte. También otra de las cosas que se recomienda es, para que no entre el sopor mental, es hacerlo por la mañana, tempranito, al empezar el día. Porque cuando empezamos el día, está nuestra mente como más despejada, más clara, y eso, claro, está ayudando a que no entre en el sopor mental, en el adormecimiento, está más clara. Por eso mismo se recomienda muchísimo que la meditación, si nosotros la queremos hacer de verdad, pues la hagamos preferentemente tempranito por la mañana. Lo primero que estamos haciendo al levantarnos, para que nuestra mente, entre más tempranito lo hacemos, más clara, más despejada está nuestra mente. También, pues entre más temprano lo hacemos, pues hay menos bullicio a nuestro alrededor. Tal vez si lo estamos haciendo a las 6, 7 u 8 de la mañana, de acuerdo a cada uno cómo se levante, pues habrá menos coches, menos ruido, menos personas haciendo ruido, y pues eso, queramos o no, también está favoreciendo para que nuestra mente esté en una condición más apropiada para hacer esa meditación en la atención. Y conforme, también dice Geshe-la, una cosa que también me gusta mucho de empezar el día con la meditación es que conforme va pasando las horas del día, pues nuestra mente como que va bajando de intensidad. Empezamos muy bien, pero poco a poco va bajando, va a haber más sopor. Pero si empezamos con la meditación, como que ya empezamos el día con otra actitud, de otra manera, y ayuda a que nuestro día se vaya mejor, vas con una mente más clara. ཨ་ནི་དང་པོ་འགོ་ཚུགས་དུས་རེད་བ། དུས་ཚོད་ཐུང་ཐུང་བྱས་ནས་ཡག་ག་ཡོད་རེད། དཔེར་ན་ཆ་བཞག་ན་འགོ་ཚུགས་དུས་དུས་ཚོད་ག་ཚོད་རིག་པ་ཡིན་ནའི་སྐར་མ་15། དེ་ག་ཙམ་མ་གཏོགས་དང་པོ་མ་བྱས་ན་ཡག་ག་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་ང་རང་ཚོ་ད་མི་མང་ཆེ་བ་དེ་ལ་བྱ་བ་འདི་དང་པོ་འགོ་ཚུགས་དུས་སྐབས་ལ་དུས་ཚོད་རིང་པོ་བཏང་ཡག་གི་དེ་བསམ་བློ་དེ་ཡོད་རེད། ཡིན་ན་ཡང་དུས་ཚོད་རིང་པོ་བཏང་པ་ཡིན་ན་ག་རེ་ཆགས་ཀྱི་རེད་ཟེར་ན། སོ་སོའི་སེམས་ཀྱི་ནང་ལ་ག་རེ་བཟོ་བ་རེད་ཅིག་འདི་ཡོད་རེད་ད། ཅིག་སྒོམ་རྒྱག་དགོས་དུས་སྐབས་ལ་སེམས་ཀྱི་ནང་ལ་དཀའ་ངལ་འཕྲད་ཡག་དང་ཡང་དུས་ཚོད་རིང་དྲགས་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི། སང་ཉིན་གནངས་ཉིན་ང་ཚོ་སྒོམ་དུས་སྐབས་ལ་ནི་སྒོམ་མ་བདེ་ཡག་གི་དེ་སླེབས་ཀྱི་རེད། དཔེར་ན་ང་ཚོ་ཁ་ལག་ཟ་ཡག་དེ་གཅིག་པ་རེད། ཁ་ལག་ཟ་དུས་སྐབས་ལ་ཁ་ལག་ཉུང་ཉུང་ཅིག་ད་དུང་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ཡོད་ན་ཡང་ཟ་ཡག་གི་འདོད་པ་ཡོད་སོང་སོང་འདྲ་བོ་ཅིག་བཞག་ཐུབ་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་དེ་རིང་ཁ་ལག་ཞིམ་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཡོད་པ་ཡིན་ན་དཔེ་ད་རྒྱགས་ཚད་དཔེ་ད་གྲོད་ཁོག་ད་ལྟ་རྒྱགས་བསྡད་མཁན་ཅིག་ཟ་བ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་སང་ཉིན་གནངས་ཉིན་དེ་ཁ་ལག་དེ་བསམ་བློ་བཏང་འོང་དུས་ནི་ཁོ་ཉི་མ་ཁ་ཤས་ཟ་འདོད་མེད་ཡག་གི་དེ་འདྲའི་གི་གདོང་ཁ་དེ་སླེབས་ཀྱི་རེད་བ། དེ་ཡིན་དུས་ཐུང་ཐུང་བྱེད་དགོས་རེད། དེ་ཡང་མཚམས་བཞག་དུས། ད་ང་དཀའ་ལས་ཁག་སོང་ཨ་ནི་སྒོམ་དེ་རྒྱག་སྙིང་འདོད་ཀྱི་མི་འདུག་ཟེར་ཡ་དེ་འདྲའི་ཅིག་གི་བར་དུ་སླེབས་འོང་དུས་མཚམས་བཞག་ཡ་ཡོད་མ་རེད། ག་རེ་ཟེར་ན། ད་དུང་མུ་མཐུད་ནས་ང་རྒྱག་ཡ་གི་འདོད་པ་ཡོད། ད་དུང་དཔེ་ད་སྐར་མ་ཁ་ཤས་ཅིག་སྐར་མ་10་15་ཅིག་ངས་རྒྱག་ན་རྒྱག་ཐུབ་ས་རེད་སོང་འདྲ་བོ་དེ་འདྲའི་ཅིག་ལ་རྐང་བཙུགས་ནས་མཚམས་བཅད་ནས་བཞག་ཐུབ་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་སང་ཉིན་དཔེ་ད་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། བྱ་བ་དེ་ལ་འཇུ་ཡ་གི་དཔེ་སོ་སོའི་སྤྲོ་བ་དང་དགའ་བ་དེ་ཤུགས་ཆེན་པོ་སླེབས་ཀྱི་རེད། Otra cuestión que es muy importante tomar en cuenta cuando vamos a meditar es el tiempo. No hacerlo muy largo, menos de 15 minutos. Es importante que 15 minutos o lo que ustedes quieran, pero que no lo hagamos muy, muy larga la meditación. Para nuestro propio bien. Por supuesto que se puede hacer meditaciones muy largas. No es que solo se pueda meditar 15 minutos y ya está. Se pueden hacer meditaciones muy largas. Pero el problema está en que si nosotros lo hacemos demasiado largo, luego ya no vamos a querer sentarnos a meditar. Es mejor quedarnos con el gusanito de: "Ah, lo quiero volver a repetir, lo quiero volver a repetir". Entonces, por lo mismo, como hemos dicho hasta ahora, hay que ser muy gentil con nuestra propia mente. Y por lo tanto, mejor darle un ratito cortito para que medite, lo haga bien y ya está, ya, oh, qué rápido se pasaron los minutos. Y ya te levantas y ya cuando ves el lugar donde vas a meditar, hasta lo ves con una sonrisa, con una alegría. Mañana voy a volver a sentarme ahí. Cuando nosotros forzamos demasiado, y porque no tengo que hacerlo largo, lo forzamos demasiado, claro, está ya por fin, ya terminaste, te levantas y ni siquiera quieres volver a poner la mirada donde estabas sentado, no quieres ni verlo. Y corremos el riesgo de que ya no queremos volvernos a sentar a meditar. Ese es el problema. Es como la comida. Cuando nosotros comemos poquito, lo justito, claro, luego nos entra hambre y ya luego cuando vemos la comida nos apetece, huele rico y quiero comer. Pero cuando estamos empachados, ya no queremos ver la comida, no puedo, ya estás como obligado otra vez, tengo que comer. Ya no lo disfrutas y ya no lo quieres hacer, el cuerpo se resiste, la mente se resiste. Por eso es muy importante, muy importante que nosotros lo hagamos por un tiempo corto nuestra meditación, porque si lo forzamos demasiado, corremos el riesgo de ya no quererlo hacer y decirnos: "No, esto es mucho para mí, necesito un descanso, un descanso". Ya pasa mucho tiempo antes de que otra vez nos animemos a meditar. Y lo importante de la meditación es la continuidad, es repetirlo y repetirlo, hacerlo a diario. Y si lo hacemos por unos minutos, nos va a costar menos, no lo vamos a sentir tan obligado a hacer. Al contrario, debemos encontrar el gusto por hacerlo, la alegría. Qué bien, ahora toca sentarse a meditar. Por eso es muy importante tener bien controlado el tiempo, corto, para que lo disfrutemos y tengamos ganas de volverlo a repetir. ད་དེ་མུ་མཐུད་ནས་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། དེ་སོ་སོའི་སྒོམ་རྒྱག་ཡག་གི་དེ་བྱ་བ་བྱེད་ཡོད་རེད་བ། རྒྱུན་འཁྱོངས་བྱེད་ཡག་གི་ཐབས་ཤེས་འདྲ་བོ་དེ། དུས་ཚོད་རིང་པོ་ཅིག་རྒྱུན་འཁྱོངས་བྱེད་ཡག་གི་ཐབས་ཤེས་འདྲ་བོ་དེ་ཡག་ཤོས་ཅིག་དེ་ཆགས་ཡོད་རེད་ཁོ། ཨ་ནི་དུས་ཚོད་རིང་པོ་དེ་ཁོ་རང་བཞིན་གྱིས་སླེབས་ཀྱི་རེད། ད་རྗེས་མ་དཔེར་ན་ཁྱོད་རང་ཚོ་སྒོམ་ནས་དཔེར་ན་ཟླ་བ་ཁ་ཤས་དང་ལོ་དེ་འདྲས་འགྲོ་བ་ཡིན་ན། ཁོ་རྒྱུན་རིང་པོ་ཆགས་ཡག་དེ་ཁོ་རང་རང་བཞིན་གྱིས་སླེབས་ཡོང་གི་རེད། རང་བཞིན་གྱིས་སླེབས་ཡོང་གི་རེད། གཅིག་ན། ཁོ་སྒོམ་དེ་ལ་གོམས་འདྲིས་ཤུགས་ཆེན་པོ་བསྟེན་ཡོང་དུས་སྐབས་ལ་རང་བཞིན་གྱིས་རྒྱུན་རིང་པོ་ཆགས་ཡག་དང་། གཉིས་པ་དེ་ལ་ཁོ་སེམས་དམིགས་པའི་ཐོག་ལ་བརྟན་པོ་གནས་ཡག་གི་གནས་ཆ་དེ་བརྟན་པོ་ཆགས་དུས་སྐབས་ལ། ཁོ་དུས་ཚོད་རིང་པོ་དེ་ཁོ་རང་ང་རང་ཚོ་ཆེད་དུ་གཉེར་ནས་ངས་རིང་པོ་བྱེད་དགོས་ཟེར་ནས། དེ་འདྲ་ཞིག་ཚད་བྱེད་མི་དགོས་པ། ཁོ་རང་རང་བཞིན་གྱིས་རང་གི་ངང་གིས་ཨ་ནི་རིང་པོ་ཆགས་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་དེ་རིང་པོ་དེ་ག་ཚོད་བཏང་ན་འགྲིག་གི་ཡོད་རེད་མ་གཏོགས། སོ་སོའི་གི་ཨུ་ཚུགས་བྱས་ནས་རིང་པོ་བྱས་པ་ཡིན་ན་འདི་ཡག་པོ་ཞེ་དྲག་ཡོད་མ་རེད། ཐུང་ཐུང་བྱས་ནས་ཡག་ག་ཡོད་རེད། Y lo importante, como hemos también recalcado, es la continuidad. Y si nosotros lo estamos haciendo continuamente, continuamente, lo estamos repitiendo, repitiendo, prácticamente todos los días, todos los días, todos los días, todos los días, de manera muy natural, empieza a que eso sea, lo estés haciendo durante mucho tiempo. Porque si empezamos ahora y lo hacemos y repetimos y lo hacemos al siguiente día, al siguiente día, luego sin darnos cuenta, ah, ya pasó un mes que llevo meditando todos los días. Y pues ya no te cuesta tanto y otra vez lo vuelves a repetir, ah, ya van 2 meses, ya llevo un año. Y, es decir, de manera muy natural va pasando el tiempo y vas dándole continuidad a tu meditación que se hace más largo. Y es por ello que se vuelve muy importante que al principio nuestra meditación sean cortitas, muy cortitas, muy cortitas, porque así nos dan ganas de volverlo a repetir, a repetir, a repetir, y no nos va a costar trabajo sentarnos a meditar. Y ya conforme nuestra meditación vaya tomando más estabilidad, nuestro objeto que estamos prestando la atención cada vez es más claro, lo pierdo menos, lo mantengo mejor. Entonces, de manera muy, muy natural, tu meditación se va alargando un poquito más, un poquito más, un poquito más, pero sin forzar. Aquí el punto clave es que no vamos a forzar nuestra mente. Ahora te tienes que sentar ahí media hora. No, sino vas de una manera muy gentil, la vas trabajando y ya llega un momento, ya llevas un tiempo haciendo que de repente te das cuenta: "Oh, ya llevo media hora aquí". Ese es el punto clave para trabajar la meditación. ད་ངའི་འཆར་གཞི་འདྲ་བོ་དེ། ད་དེ་རིང་ང་ཚོ་སྐད་ཆ་བཤད་དེ་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན། དེ་རིང་ང་ཚོ་སྐད་ཆ་བཤད་དེ་ག་རེ་ཟེར་ན། ད་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་ད་སྒོམ་རྒྱག་ཡག་གི་ཐབས་ལམ་ཅིག་ཡོད་རེད་པ། ད་ཐབས་ལམ་དེ་དཔེ་མི་སྲིད་པ་མང་པོ་ཡོད་རེད། ད་མང་པོ་ཡོད་པའི་ནང་ནས་དེ་རིང་ངས་ཁྱོད་རང་ཚོ་ལ་དེ་ནང་ནས་གནད་འགག་ཆེ་བའི་དོན་དག་ཁ་ཤས་ཅིག་ཚུར་རྡོག་རྡོག་བྱས་ནས་ཁྱོད་རང་ཚོ་ལ་ཕུལ་བ་ཡིན་ཟེར། ཨ་ནི་དེ་གཅིག་བྱས། ཨ་ནི་དངོས་གཞི་གི་ད་སྒོམ་སྐྱོན་སྟངས་ཀྱི་སྒོམ་ཁྲིད་དངོས་གཞི་སྐོར་དེ་ད་ངས་སང་ཉིན་བྱེད་ཡ་ཡིན། Mi objetivo de la clase de hoy era hablarles acerca de lo que es esta atención plena, cómo manejar nuestra mente, ver los beneficios, lo que ganamos practicando esta atención plena y darles un poco de líneas directrices de cómo trabajar nuestra mente para la meditación. Ya el día de mañana vamos a adentrarnos más en el cómo meditar y todavía tenemos tiempo. ཨ་ནི། དེ་རིང་དེ་སྲིད་ཐུང་ཐུང་ཆགས་སོང་། ད་ལྟ་ཏོག་ཙམ་ཡོད་ན་འཇུ་སར་སོ་སོ་ཅིག་བཞག་ན་སང་ཉིན་ཡང་བདེ་བ་ཡིན་དགོས་རེད་བ། Y por eso, aplicando su propia enseñanza, mejor la primera la hacemos cortita para que mañana tengamos ganas de volver a estar aquí. ཆོས་རྔ་ཆེན་པོའི་སྒྲ་ཡིས་ནི། སེམས་ཅན་སྡུག་བསྔལ་མཐར་བྱེད་ཤོག། བསྐལ་པ་བྱེ་བ་གསུམ་ཡི་སྲིད། ཆོས་སྟོན་མཛད་ཅིང་བཞུགས་གྱུར་ཅིག། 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 བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཚང་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། Muchísimas gracias a todos. བྱང་ཆུབ་སེམས་མཆོག་རིན་པོ་ཆེ། མ་སྐྱེས་པ་རྣམས་སྐྱེ་གྱུར་ཅིག། སྐྱེས་པ་ཉམས་པ་མེད་པ་ཡང་། གོང་ནས་གོང་དུ་འཕེལ་བར་ཤོག།